Nyo'on èdhi. Kaulâ nè pottrana panjhennengngan, Pak, ugi Pak Sutomo. Ana' Anton, ana' Novina, ana' Novi, ana' Bulâ. Dâri bârâ' ghâllu, dâri kaulâ. Dâri kaulâ, jâ' sampèyan. Sakalangkong, Pak Haji, sakalangkong. Sakalangkong, Bu Haji. Kaulâ ma'nè pottrana Pak ugi Pak Sutomo rèng sè ghânteng. Ana' Anton, ana' Novi ter-ontonga. Terpengaruh tika, terpengaruh abhâktèya dâ' rèng seppo duwâ'na. Ghânèka Bu Kalèbun, Pak. Èka niyat Pak ugi Pak Sutomo panjhennengngan lambâ' mola. Èpadâtengngè anèka sakanca Jaya Putra, èsoting ghâruwa Adifana. Arowa Adifa, Adifa. Arassa panjhennengngan pon arassa, pon arassa na' Anton. Bisa narèka dâteng pon dâri Kareddhuluk, samangkèn pon padâ along-polong. Pak Sutomo, ana' Anton, ana' Lusina, ana' Lusi mè' orèng sè patot. Orèng sè patot. Èka niyat panjhennengngan lambâ' mola, Pak ugi. Samangkèn pon tekka ongghu, Pak Sutomo. Nèka bâdâ salam dâri Bapa' ugi. Abi'aghi campon, abi'aghi tarètan. Ana' Anton jhughân ana' Novi, apangantan samangkèn pon ajhâjhâr. Ana' Dila jhughân ana' Tepa. Kong-langkong bhisan sè dâri Kareddhuluk. Tarètan panjhennengngan ampon bâdâ. Pak Sutomo panjhennengngan bân Bapa' ugi rèng molja. Apisan ngèrèng parokon ngèrèng aroko'. Bapa' Uki ngèrèng abi'aghi samangkèn pon abi'aghi orèng Karbulung. Bapa' Al-Haj panjhennengngan Bapa' Robi. Èngghâl ongghâ, èngghâl ongghâ pèsan. Bapa' Sutomo, ghâruwa pon ènè'anton. Samangkèn ghâruwa pon ètèmang salabân bulâ kalabân bulâ. Pas ètètèng ghâruwa Difarakot, rowa acan ma' akbar nyamana. Kowadhâna anèka Rosita ana' Anton, ana' Novi rèng sèra dina bulâ. Ngèrèng ongghâ ma' bhisan lakè, dâtengngèpon dâri Kardulung. Nèko Adli, ma'apa ngèrèm Pak Hos, Bapak Robi ma' èngghâl ongghâ. Pak Uki orèng sè ghântheng. Bapak Uki anèka ma' bhisan binè. Sakalangkong paparèngnga Bapak Eko sasarengnga. Bukalèbun jhughân Bapak Kalèbun Muhammad Saleh, Bapak Apel Munawi, Bapak Apel. Anyo'ona pabhunga'aghi ana' Novi, ana' Novi, Pak Sutomo. Pak Sutomo anèka pèttèna polè salor, ma' polè salor, salor. Anèka buras sè dâri Kardulung. Nèko arat la' sè dâri Jakarta, dhu nèko Riri, anèko dâri Jakarta. Ana' Riri, orèng sè Adhu, ana' riri pon kalongè pèssèna. Dâteng ghânèka dâri Jakarta, dâri Jakarta. Sakalangkong na' riri, ana' arasna, pangèstona dhika jhâ' paèlang katarètanna, na'. Ana' Anton, jhughân ana' Novi, anèka pon ajhâjhâr è kowadhâ Nosita, Rosita. Ta' langkong jhâ' bhisan sè dâri bârâ'. Bâdâ salam dâri Pa' Uki, samangkèn ngèrèng papas pabi'aghi tarètan. Ana' Anton Pa' Hot, pabhunga'aghi Pa' Hot. Dhu Bapa' Robi, ngèrèng pasennengngaghi tarètan. Ngèrèng para panjhennengngan sadhâjâ. Ngèrèng abi'aghi obângnga ma'arè samangkèn. Dhu lagghuna marghâ tadâ' polè, adhu dhu pon tadâ' polè. Ana' Anton Sananta pon ètèmang labân kaulâ. Ana' Novi rèng sè raddhinna, terbâdâ' dhika jhudhu pastè dhunnya sampè' akhèrat, akhèrat. Anèko'an Bapa' Bayaki dâri Karduluk. Anèko'an pon obângnga ma' pon èsolo'. Bapa' Bayaki nèka Pa' Uki, bâdâna pon èsolor. Dhu ma' nandhâ'aghi, ètodhâ ana' Novina. Bapa' Sutomo, anèka pon ajhâjhâr Bapa' Uki. Sakalangkong rèng towa pangèstoèpon. Sakalangkong pangèstoèpon, pangèstoèpon. Mon anèka la-bâlâna dhika na' Novi, dhu dâri Karduluk ma' èsto ongghu bhunga ongghu. Sakalangkong Pak Sutomo, samangkènèpon Adit Ajar. Kita, kita goyang lagi, bro. Pak Baihaqi nèka, sè dhâri Karduluk Tretan. Bapak Robi anèka pon ta' toron. Pak Uki rèng Segèndhâng. Bapak Uki samangkèn mapon majhâjhâr. Nando èto, adu duda ana' Anton. Ana' Novi, rèng Segèndhâng, ghâttongan atèna. Oca'na Pak Baihaqi, Bapak Uki dhika jhâ' dhuli ondur, Pak Uki. Obângnga Bapak Baihaqi nèko èpatadâ'â pong-pong sanonto marghâ lagghu' pon tadâ' polè. Marghâ lagghu' tadâ' polè, polè. Kita goyang lagi, bro. Bu Ojiati, anèka ta' endâ' toron. Marghâ senneng bilâ nèngal ana' pangantan duwâ'na. Ana' Novi, jârèya akalong pèssèna Anton. Dhugâ nèko pangèsto dhâri tan-tarètanna. Anèko boras ma' ongghâ polè. Anèko rasna, anèko sè dhâri Jakarta. Sakalangkong ana' Rasma, ana' Riri. Ibu Ras, anèko pon padâ ongghâ. Sèr-kèsèran obi manè', jâng-lajângan dâunna nangka, dâun nangka, kèr-pèkkèran sambi nangès, jâng-bâjângan sangghu dhina. Rowa kapal dhâri bârâ', bhândhirâna mèra potè, mèra potè. Rowa bhâkal dhâri bârâ', bâghibâna abit potè. Sèr-kèsèran obi manè', jâng-lajângan dâunna nyamplong, dâunna nyamplong, kèr-pèkkèran sambi nangès, kèr-pèkkèran dhika sèttong. Sèr-kèsèran obi manè', jâng-lajângan dâun nangka, dâun nangka. Kèr-pèkkèran sambi nangès, jâng-bâjâng kaangghuy sèr-kèsèran tobi manis, Lè'. Jhâng-bhâjhângan tuna ghâddhung, daun ghâddhung, kèr-pèngkèran sambi langngè'. Jhâng-bhâjhângan jhughân tèdung. Dhika jhâ' tèdung ana' bulâ, èpasennengnga pabhunga'a arè' bulâ. Rèng sè ghântheng ana' bulâ, apangantan èkowadhi. Sèr-kèsèran tobi manis, Lè'. Jhâng-lajhângan daunna nyamplong, daunna nyamplong, kèr-pèngkèran sambi nangès. Jhâng-bhâjhângan jhughân sèttong. Ya. Rowa bâdâ adu tarètan bulâ. Arowa mèdhilè, pèssèna ma' ampon èsolor. Sakalangkong, sakalangkong ma' paparèngnga. Sèyang bân malem, sanonto ma' ampon cè' bhungana. Ana' antona, adu jhughân ma' ana' nobi. Apangantanna, apangantan dhika èjhejjher. Mon pola dhika sèttong, cekka' iyâ tè. Mon pola senneng, adu duma è entarana. Dimma bulâ, Lè', adu bulâ sè nyampanga. Nyampang lorong, Lè', nyampang lorong ma' bânnya' olar. Adi memma bulâ, dimma bulâ ma' sè posanga. Mon pèkkèran, adu dudu ta' kellar dèser. Rowa Aja Elmi, adu duma soro ongghâ. Saporana Aja Elmi, kaulâ buru nangalè. Sakalangkong Aja Elmi, panjhennengngan palongguna. Asapa ugi bhungana pon tadâ' padâ. Saporana dâ' Aja Helmi, ghi' buru buru nèngal atas kasala'an kalopodhân bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Saka'dinto, è dhâlem tèmangan ana' Anton jhughân ana' Novi, moghâ-moghâ ana' sè dhâduwâ' parèngana jhudhu pastè dhunnya sampè' akhèrat. Ngontongana dâ' rèng seppo duwâ'na. Dhika ana' Anton pon sanonto nangghung pottrana orèng. Jhâ' sampè' ajhâlân bilu', pajhâlân loros, sè dimma orèng binè' ollè ta' tambhuruwân kèna Anton. Jhughân ana' Novi, dhika jhâ' thok-sothogghân ombâ' sè rajâ, marghâ ombâ' sè rajâ nèko bhârâng bhâbhâjâ. Maddhâ dhika molaè lambâ' nèko maddhâ jhâ' sampè' sabâ' ka dhâlem dhâdhâ. Dhâlem dhâdhâ nèko adhâddhiyâghi bhârâng sè ta' padâ. È dinto è dhâlem tor-ator bhâdhân kaulâ. Korang lebbina bhâdhân kaulâ nyo'ona ma'ap. Èakhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.